Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Пысӑк калӑпӑшлӑ, ӑшӑ та илемлӗ. Ҫавӑн пек хаклаҫҫӗ хурӑн хуппинчен ӑсталанӑ картинӑсене куракансем. Вӗсемпе Чӑваш тӗррин музейӗнче паллашма пулать. Авторӗ Надежда Степанова маҫтӑр. Надежда Степанова хурӑн хуппипе 30 ҫул ӗҫлет. Апла пулин те ҫак хӑйне евӗрлӗ материал вӑрттӑнлӑхӗсене йӑлт уҫса ҫитереймен-ха. Кашни йывӑҫӑн вӑл уйрӑлса тӑрать, тӗсӗпеле, хурӑмӗпе тата ытти те. Хупӑ епле пуласси йывӑҫ мӗнле ҫанталӑкра ӳснинчен те килет. Хӑш-пӗр чухне кирлӗ тӗс шыраса юнашар региона та ҫитме тивнӗ. Хурӑн хуппипе ӗҫлеме, конечно, мана пӗтӗм ҫемье те хамӑн ҫемье пулӑшать. Упӑшка хурӑн хуппине кайса пуҫтарма та пулӑшатчӗ малтан, йывӑҫ ҫине хӑпарса кайса, унтан хурӑн хуппине сӳсе, делянкисене шыраса ӑҫта пуҫтарма юрать, шыраса ҫӳресе те вӑхӑт ирттерсе ҫӳренӗ. Халь тӗрлӗрен ҫӗртен илме тӑрӑшатпӑр. Вӑл тӑрӑхне кайса ҫӳретпӗр кашни ҫулах конкурса июнь уйӑхӗнче. Унта кайса унти хурӑн хуппине килетпӗр. Ҫурҫӗрти хурӑн хупписене те илсе килсе, Ҫӗпӗрти хурӑн хупписене те илсе килме тӑрӑшатпӑр. Хамӑр патра та тӗрлӗрен вырӑнсенчен, Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчен, Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчен, Мари вӑрманӗнчен, таҫтан та таҫтан та паллакансем пурте хурӑн хуппи пуҫтарса пулӑшаҫҫӗ. Надежда ачасене вӗрентнӗ май вӗсене мӗн те пулин ҫӗннине хӑнӑхтарас тесе хурӑн хуппипе ӗҫлеме пуҫланӑ. Ӑнсӑртран пуҫласа кайнчӗ. Ачасене ӳкерме вӗрентнӗ те, ӳкерме вӗрентсе программине уже вӗҫлерӗмӗр, 3 ҫул вӗренсе пӗтертӗмӗр те, 4-мӗш ҫулхине уже мӗн вӗрентес кӗсене тесе шутласа случайно алайне ҫав ӳкерчӗк лекрӗ, йывӑҫ детальсенчен тунӑ ӳкерчӗк. Йывӑҫ детальсен вырӑнне хурӑн хуппинчен туса пӑхар та тавралла ахаль сӑрланӑ пекех сӑрӑсемпе ӳкерсе илемлететпӗр тесе шутларӑмӑр. А кайран пурна киле пирӗн сӑрӑсем, ӳкерчӗксем тухса ӳкрӗҫ пирӗн пурнӑҫран, тӑрса юлчӗ хурӑн хуппи кӑна. Хурӑн хуппинчен тарӑн шухӑшлӑ картинӑсем ӑсталани чӑн-чӑн пултарулӑх. Надежда уйрӑмах вырӑс халӑх юмахӗсене килӗштерет. Сӑнарсем валли темиҫе сийлӗ кӗпесем, калӑпӑшлӑ пуҫ кӑшӑлӗсем тӑвасси уншӑн чун киленӗҫӗ. Чи юратнӑ ӗҫӗ Бажовӑн «Хозяйка Медной горы» юмахӗ тӑрӑх хатӗрленӗ картина. Ун валли маҫтӑр хаклӑ йышши чулсене те шеллемен. Чӑваш темипе те питӗ нумай ӗҫсем тӑвап, конечно, но юрататӑп вырӑс кӗпесем, вырӑс тумне хурӑн хуппинчен тума. Хурӑн хуппи вырӑс тумне тума ҫуралнӑ пекех туйӑнать вӑл мана. Мӗншӗн тесессӗн вырӑс тумӗ хутлӑ-хутлӑ, эрешлӗ-эрешлӗ. Ҫав курӑксем, чечексем вӗсен тумӗ ҫинчисене хурӑн хуппи ҫинче тума тӗрлӗрен инструментсем пур, меллӗрех. Чӑваш тумӗ ҫинче геометриллӗ узора ӑна касса тума йывӑртарах. Ҫавӑнпа чӑваш тӗррине те хурӑн хуппи ҫине тума йывӑртарах. Унта линисем тӳрӗ пулмасассӑн тӗрри хитре пулмасть. Ҫавӑнпа та, наверное, чӑваш темине тӑвакансем хурӑн хуппинче сахалрах. Надеждӑн историллӗ ӗҫсем те пур. 18-мӗш 19-мӗш ӗмӗрсенчи Шупашкар сӑнӗсем. Маҫтӑр вӗсене 15 ҫул каялла ӑсталанӑ. Анчах та паян та ҫӗнӗ пек курӑнаҫҫӗ. Ӑна вӗренекенӗсем пулӑшнӑ. Пӗрле авалхи ӳкерчӗксене тӗпченӗ. Хурӑн хуппи Надежда шухӑшӗпе ӑшӑ та хӑтлӑ материал. Ӑна тытса пӑхас килет. Ҫавна пулах кунта куҫ курманнисем валли тунӑ ӗҫсем те пур. Вӗсенчен пӗрне карап ҫинче Билибин ӳкерчӗкӗ тӑрӑх ятарласа чиркӳ валли ӑсталанӑ. Ку вӑл Надежда Степановӑн 5-мӗш куравӗ. Маҫтӑрӑн ӗҫӗсем татах та нумай. Ӑста хӑйӗн пултарулӑхне малалла тӑсакансене шырать. Хальлӗхе республикӑра ун пекки сахал. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Михаил Солин.